Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'é un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales@starcuracao.com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Na tur nos siguidónan di Noti Extra Estelar, un felis anochi i bon bini den nos edishon di awe, djaweps nuebe di febrüari. Un saludo na kada un di boso ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan ku Extra ta ofresé. Mi nòmber ta Angeline da Silva de Gois i esaki ta nos titularnan pa awe. A proponé fecha pa habri frontera ku Venezuela. Hòmber haitiano a trata di hui for di prizòn. Gustavo de Jong Junior ku ròl importante den Serie del Caribe. Ta diskubrí droga den kònteiner di donashon pa Turkia i Siria na Hulanda. Gobièrnu di Kòrsou awe a duna di konosé ku nan a tuma un desishon pa proponé Venezuela un fecha pa habri frontera entre Venezuela i Kòrsou. Venezuela a reakshoná hopi lié riba e proposishon. Kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Ayera durante reunion di Konseho di Minister, Gobièrnu di Kòrsou a tuma e desishon pa proponé Venezuela pa e reapertura di frontera pa ku e parti marítimo i esun aéreo tuma lugá djaluna dia 3 di aprel 2023. Den e próksimo periodo lo finalisá huntu ku Venezuela e último detaye i kondishonnan pa por yega na e reapertura di frontera dia 3 di aprel. Riba Twitter, gobièrnu di Venezuela awe tardi a duna di konosé ku nan ta hopi kontentu ku e proposishon di Kòrsou pa e reapertura di frontera. Segun Venezuela, esaki ta un desishon ku ta kontribuí na desaroyo ekonómiko, interakshon soshal i reforsa di lasonan históriko. Manera ta konosí, kasi 3 aña pasá Venezuela a tuma desishon pa sera frontera ku Kòrsou, Aruba i Boneiru. Pa loke ta trata informenan polisial, despues di a sinta kastigu pa violashon, hòmber di nashonalidat haitiano a trata di hui for di barka na prizòn, pero no por a yega muchu leu. Den otro notisia polisial, kas a kima kompleto i kasonan di ladronisia ta sigui asotá nos komunidat. Kolega Tahiana Arroyo tin e informenan. Un detenido di desendensia haitiano a keda detené algun ora despues ku el a purba hui for di Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou bulando un waya di seis meter haltu. Tabata awe den oranan trempan di mèrdia ku personal di seguridat na instituto a bati alarma na momento ku un detenido a logra bula un waya ku resien a keda instalá den instituto den e área di barak. For di informashon ku Extra ta disponé di dje ta trata di un detenido indokumentá ku a sinta kastigu pa violashon. El a kaba di sinta su kastigu i djabièrnè siman pasá el a pasa pa departamento di barak pendiente deportashon komo ku e ta un persona indokumentá. Awe el a haña un bon chèns i a bula un waya di seis meter haltu. Ta trata di un waya skèrpi ku resien a keda instalá. E hòmber no a tene kuenta ku esaki i a bula e waya lastimando su kurpa formalmente. Despues el a kore 30 mondi pero no a logra yega masha leu mirando e heridanan ku e tabatin rònt su kurpa. Despues di búskeda a haña e hòmber heridá den mondi dilanti di SDKK mes. A pidi paramedikonan di FKA pa presentá n'e sitio i duna e víktima promé asistensia. Despues el a keda transportá pa departamento di emergensia di CMC pa tratamentu médiko avansá. Reshèrshinan tambe a presentá n'e sitio pa asina por realisá investigashonnan nesesario. Vários unidat di bombero a keda dirigí ku urgensia awe pa Dongerstraat na Stuyvesant despues di a risibí informashon ku lo mester tin un kas na kandela. Na nan yegada na e sitio, a topa ku un kas ku ya tabata kompletamente na kandela. Tambe a tuma nota ku e kandela a ekspandé i a kuminsá kousa daño na un kas den banda. Mesora bomberonan a kuminsá ku trabounan pa paga e kandela pa asina evitá ku mas kas por a keda destruí. Na yegada di bomberonan ya e habitantenan a logra sali sano i salbo for di e kas. Por a komprondé na e sitio ku dos chabalito tabata hunga ku kandela riba un kama i e kandela a kai riba e kolchon i mesora ekspandé. Polis a papia ku ámbos pendiente mas investigashon. Despues ku a logra paga e kandela a keda basta molèster di huma atras. Ladronnan di èrko ta basta aktivo aktualmente. Awe polisnan mester atendé ku dos diferente kaso kaminda malechornan a hòrta un kantidat di èrko. Den oranan trempan di mainta polisnan a keda dirigí pa un ofisina di dòkter situá den Saliña. Ta trata di un ofisina ku resien a keda konstruí i ku ainda ta hasiendo algun trabou. Tabatin algun èrko den nan kaha den edifisio pendiente pa den e próksimo dianan nan keda instalá. E tradónan a yega i a tuma nota ku ladronnan a bres e porta i a hòrta sinku èrko nobo nobo den nan kaha pa despues bandoná e sitio. Polisnan a presentá na e sitio pa papia ku e trahadónan i ta lo kontinuá ku investigashonnan nesesario. Un iglesia situá den kwartier tambe a bira víktima di ladronisia. Awe, malechornan a bres diferente hèkwerk i a lòs tur èrgo bai kuné. Esaki ta un sla duru pa iglesia mirando ku awor nan tin un gastu basta haltu despues ku nan a bira víktima di ladronisia di nan èrgonan. Polis a bai na e sitio tambe i a tuma keho pendiente mas investigashon. Partidonan ku tin kontakto regularmente ku Banko Sentral awor tin un mihó impreshon dje instituto. Esei di akuerdo ku un enkuesta ku a ser hasí riba enkargo di e propio Banko Sentral. Kontrali na 2020 awor sí tin hopi konfiansa den Banko Sentral. Kolega Anthony Pieter ta ampliá. E partidonan interesá ku ta den interakshon regularmente ku Banko Sentral ta sinti ku nan kontakto ku banko a mehorá. Nan tin un opinion mas positivo awor di Banko Sentral i ta haña ku prestashon di banko a mehorá kompará ku 2020. Esaki ta loke por konkluí for di un enkuesta ku e birou di investigashon independiente RE Request a realisá riba enkargo di e propio Banko Sentral bou di su partidonan interesá. Na aña 2020, e kontesta ku a skor mas altu tabata un poko konfiansa, siguí pa hopi konfiansa. Den e último enkuesta aki, e situashon a bòltu i awor ta hopi konfiansa a skor mas altu. Di su parti, e presidente di Banko Sentral, señor Richard Doornbos, ta duna di konosé ku ta bon pa tende ku nos partidonan interesá ta ripará i balorá invershonnan èkstra ku nos ta hasiendo pa mehorá nos kontakto ku nan. Esaki ta un desaroyo ku nos ke sigui kuné i ampli'é pa inkluí tambe públiko en general, komunikando e ròl, tarea i importansha di Banko Sentral. Asina e presidente di banko, señor Richard Doornbos, a splika. Brug di Ponton Emma ta será pa peaton mañan djabièrnè 10 di febrüari. Curaçao Ports Authority ta informá ku pa motibu di algun trabou ku lo tuma lugá na brug di Ponton Emma, esaki lo ta será pa peaton riba djabièrnè 10 di febrüari di shetor i 30 di mainta te ku 5 or di atardi. Durante di orarionan aki lo por hasi uso di e fèrinan ku lo kore entre Punda ku Otrobanda i viseversa. Kompanianan di utilidat ta firma MOU i uni forsa pa optimalisá sektor energétiko. Djarason 8 di febrüari Aqualectra, Saba Electric Company, Statia Utility Company i web Bonaire a firma un MOU pa kolaborá riba optimalisashon di e sektor energétiko. E kompanianan di utilidat kada un riba nan mes tin bon konosementu, eksperensia i ekspertisio pa loke ta trata sistemanan di produkshon i distribushon di awa i koriente. Proyektonan di interes mutuo ku kompanianan komprometé na dje lo deliberá riba nan i na momentu ku esaki ta nesesario lo kompartí konosementu, sosten i inisiá kolaborashon na benefisio di tantu e organisashonnan envolví komo e komunidat ku nan ta sirbi. E proyektonan lo ta basá riba e transishon energétiko i aktual retonan operashonal ku kada un organisashon ta enkontrá. Awe Minister di Hustisia, señor Shelton Hato, huntu ku Ministerio Públiko i Polis, a duna informashon relashoná ku e kampaña Aktua Robes, Sintié Un Bes durante Karnaval 2023. Tin sankshonnan haltu pa esnan ku faya ku lei den e temporada aki. E maneho di aktua robes sintié un bes te e aña aki atrobe durante tur marcha di karnaval. Ministerio Públiko i Kuerpo Polisial di Kòrsou tin seguridat di e siudadano komo enfoke prinsipal durante e periodo di karnaval 2023. Huntu lo aktua ku man duru kontra violensia di lei durante e marchanan i tambe mantené un régimen di sero toleransia. Tur hende for di 12 aña ku ta den serkania di e ruta di karnaval i riba kaya públiko mester tin un prueba di identidat bálido huntu ku nan. Polis lo kontrolá tur hende a base di ordenansa di 20 di mei 2002, esta ku e lei ta regardá deber di identifikashon. A base di ordenansa di arma di kandela, Ministerio Públiko meskos ku añanan anterior a emití un órden di listramentu preventivo na polis. E listramentu preventivo ta bálido promé, durante i despues di marchanan di karnaval. Ta nifiká ku polis por listra kualke persona sin ku e mester ta un sospechoso adelantá den posishon di arma di kandela. Kuerpo Polisial i Ministerio Públiko lo aktua severo den tráfiko tambe i lo kontrolá tur esnan ku ta manehá vehíkulo tantu esnan riba dos wil, esta motosaikel, esta motosaikel i skuter, tambe komo esnan riba kuater wil manera quad i outo. Pa vehíkulonan riba dos wil, ta konta ku konforme lei tantu e shofùr komo okupante mester tin hèlm adekuá bistí. Polis no ta bai tolerá òf aseptá botamentu di fever, hòp i òf drift ku kualke un di e vehíkulonan aki. Den e kaso aki, e vehíkulo lo keda konfiská i e shofùr lo keda detené. Esnan ku kualke un di e vehíkulonan aki mester tin tur dokumento na òrdu i tambe reibeweis. Si no kumpli ku tur e reglanan aki, lo detené e personanan den inkumplimentu di lei i e vehíkulo lo keda konfiská. Na warda di polis lo ofresé e persona un transakshon. Si e paga esaki mes ora e lo risibí un deskuento di 15%. Si tur e rekisitonan ta na òrdu, por pasa tuma vehíkulo konfiská bèk for di dia 15 di mart 2023. Korte di Kòrsou e siman aki a disidí den un kaso atministrativo ku SVB no tin e outoridat legal pa pone un fin na e relashon hurídiko ku un partera dor ku e dama a alkansá e edat di 65. Na nòmber di korte, wes Sigmar Carmelia ta splika desishon di korte. Ta trata di un vroedvrouw ku tin hopi aña ta traha na Kòrsou, anto hopi di su klientenan ta asegurado di SVB, Banko di Seguro Sosial. Ta asina ku na 2013 a drenta na vigor e Ordenansa Nashonal di Seguro Básiko Médiko, anto un di e kriterianan tabata den e kuadro ei ku e profeshonalnan médiko ku ta duna servisio ku ta kobra na SVB no tin mag di pasa e límite di 65 aña. Anto den e kaso aki e señora en kuestion, e demandante, na novèmber aña pasá, pues novèmber 2022, a tende di SVB ku mirando ku entrante 1 di yanüari 2023 e tin 65 aña, e relashon hurídiko ku e señora ta wòrdu kanselá. Anto e señora a kuminsá un kaso na korte i korte ta bisa básikamente ku a base di e ordenansa nashonal ku mi a kaba di menshoná, mester tabatin zorgcontract mester a sera ku no solamente ku e señor aki, pero tambe ku otro profeshonalnan médiko. Den e kaso aki e zorgcontract, e akuerdo di kuido no tabata na vigor, no tabatin kaso di esei. I esei a pone ku Banko di Seguro Sosial no tabatin outoridat pa por kibra e relashon di trabou ku e señora en kuestion. Esei ta un di e basenan. I e di dos base ta ku na momento ku bo pone un límite di edat, den e kaso aki 65 aña, e pregunta tabata ku esei no ta un trato desigual di kasonan igual. Ku otro palabra, ku no ta un diskriminashon a base di edat. Anto korte den e kaso aki ta bisa ku esei ta e kaso na momento ku bo pone un leeftijdsgrens asina aki, un límite di edat. Anto den e kaso spesífiko aki no tabatin un hustifikashon ophetivo pa ku e diferensha di trato aki. I esei ta pone ku no pa e señor aki so ku a kuminsá su kaso, pero pa tur otro profeshonalnan médiko ku ta kai bou di e mesun sirkunstanshanan kuné. E areglo ku ta bisa ku na edat di 65 aña nan no por sigui traha mas ku SVB, esei no ta aplikabel. Parlamentario pa PAR, señora Ana Maria Pauletta, ta ekspresá su preokupashon tokante salú mental, kual ta un pandemia silensioso. Segun su persona, lei i puntonan di sosten ta puntonan ku mester para ketu na dje. Mi ta hopi preokupá pa e echo ku nos no ta papiando over di e efektonan di Covid riba salú mental di nos komunidat. Bo ta mira esei den diferente área di nos pais, entre otro den e ekspreshonnan di violento na skolnan. Bo por mira awor aki resientemente tabata tin un kaso fatal kaminda un persona a pèrdè nan bida. Dus bo ta mira e efektonan si den nos komunidat, pero nos no ta papiando riba e e ban bisa e kern, e núkleo di e problema ku ta bienestar i salú mental. Nos a. Mundialmente ta wòrdu rekonosé ku Covid a laga tras hopi kla dilanti ku salú mental ta un problema, nan ta yam'é asta un pandemia silensioso, pa motibu ku mas tantu hende ta buskando yudansa pa loke ta trata nan salú mental. Efektonan di salú mental manera oumento di uso di droga, mas bebe mas remedi pa depreshon, no por atendé ku emoshon, aktonan di violensia ta e efektonan ku nos por mira den nos komunidat, pero e ban bisa e tema mes di salú mental no ta wòrdu papiá over di dje. Nos institutonan di kuido ta dunando, ban bisa, ku man i kurpa i alma hasiendo tur nan posibilidatnan pa duna sosten i yudansa na e grupo ku kada bes mas i mas ta pidi esaki. Pero nos ta realisá ku esaki no ta sufisiente. No solamente no tin sufisiente fondo i man pa yuda e kantidat di pashèntnan i klientenan ku ta bati na portanan, pero no tin tur e hèrmèntnan tampoko, ban bisa, pa loke ta trata lei pa duna e sosten. Un ku ami ta nombra kada bes i nos ta hasi menshon di dje ta e echo ku bo no por obligá un hende pa risibí yudansa. Esaki ta ta okashoná ku apesar ku bo ta mira ku e siudadano mester di e yudansa, si no tin un famia pa ponele bou di kuratela, e persona aki bo ta mir'é keda sufri den su situashon. Un ehèmpel ku nos tin ta e kabayero na Pietermaai einanan ku nos tur ta mira ku e mester di e yudansa i ku bo tin gana di ofresé yudansa pero miéntras ku e mes no indiká ke ke yudansa ei òf E no ta un peliger pa pa suidadanonan rondó di dje, e no por risibí e yudansa. Esei ta un proyekto di lei ku sigur nos mester bai atendé kuné pa wak kon pa duna yudansa na momento ku e hende mes no ta pará kla pa risibí esaki. Dus tantu e parti di lei komo e parti di sosten na instituto i organisashonnan ku ta duna yudansa ta puntonan di atenshon ku mi ta kere riba e plataforma di parlamento nos mester bai papia over di dje. En bèrdat e kasonan di salú mental a subi aki na Kòrsou despues di Covid. Esaki ta wòrdu konfirmá pa Joyceline Juliana, zorgmanager ouderen di Skuchami, kende ta splika ku e bienestar sosial ekonómiko a wòrdu afektá dor di e pandemia i konsekuentemente e salú mental a wòrdu afektá mas. Anto esei nos a not'ele dura tantu durante i despues di covid nos a nota esei. Mi tin ku bisa ku durante covid Kòrsou a pasa dor un periodo di bienestar sosial ekonómiko di Kòrsou di e hendenan ku ta biba na Kòrsou a wòrdu afektá. Anto nos ta mira ku bo no por lòs e bienestar sosial ekonómiko for di salú mental. Nan dos tin relashon ku otro. Na momento di Covid e e personanan su bienestar sosial ekonómiko manera mi a bisa a wòrdu afektá, anto esei a afektá nan salú mental. Nos a mira ku hendenan a pèrdè trabou, hendenan ku tabata tin bahada di salario, hendenan ku mester a keda será den kas pasobra nos no por a sali durante di Covid. Anto esei a trese ku bo por a mira E salú mental a wòrdu afektá kon? Ta tin violensia, ta tin problemanan emoshonal, hendenan ku a haña nan ku problema di agitashon, hendenan ku a haña nan ku problema ku di depreshon, ta tin soledat. Tur eseinan mi por menshoná ku promé ku covid tabata tin, pero despues di covid nos a mira un subida drástiko den esei. Akinan. Skuchami a keda draai normal durante e pandemia i a brinda yudansa na esnan ku ta tin mester, Juliana ta sigui bisa. Nos di Skuchami mi tin ku bisa ku durante di Covid nos a keda tra. Nos tabata tin liñanan ku e personanan por a yama. I por a papia ku nan, nos profeshonalnan a atendé ku nan. Anto tabata tin momento tambe ku nos por a hasi video call ku e personanan, moda ku hendenan ku tabata tin problema bijvoorbeeld ke soledat, hendenan ku tin problema ku relashon di violensia, ku depreshon, nos por a video call, nos profeshonalnan a video call ku e personanan ei i asina nan duna nan yudansa ku nan por a pasa dor di e periodo di covid, dor di ta será huntu, dor di e problema sosial sosial ekonómiko ku a presentá ku nan por a deal mas mihó kuné. Mi tin ku bisa despues di esei nos di Skuchami a pa ku e Hóbennan, mucha i hóbennan, nos ta nos ta bayendo skolnan dunando informashon na e hóbennan pa asina nan por sa kon pa deal ku e violensia, ku e peer pressure ku tin den komunidat, e bullyingnan ku tin. Ke meni nos ta bezig riba e partinan ei. Pa ku nos adultonan nos tin un bunita proyekto awor aki di mental health gym Ku spesifikamente pa e grupo di hendenan ku tin e depreshon leve, so esei ta basá di riba e problematika ku tabata tin ku nos a eksperensiá durante covid, e depreshon. Nos a bini ku e bonita proyekto ei ku kaminda tantu e parti mental i e parti físiko ta pone atenshon na dje. Kermenti e personanan ta nan ta siña nan ta haña instrukshonnan kon pa rekonosé e kehonan mental i físiko i asina den relashon ku e parti di hasi ehersisionan físiko pa yuda ku nan tin un mihó salú, un mihó tantu salú físiko i tambe un mihó salú mental. Tur hende tin derecho i tin un lei kaba pa obligá un persona ku no ke yudansa pa haña kuido, pero mester evalu'é bon. Esaki referiendo pa loke parlamentario Pauletta a trese dilanti. Juliana ta klausurá indikando ku nos gobièrnu tin un tarea primordial pa atendé ku salú di nos komunidat. Mi tin ku trisa ku wak nos tin ku mira tur hende tin derecho. Pero mi ta bisa tambe di mesun manera ku un lei pa obligá wak tin eigenlijk tin un lei kaba ku por obligá personanan ku no ke yudansa pero eseinan ta mas bien esnan ku tin Ku ta un peliger pa komunidat i peliger pa nan mes, anto e ora ei ku bo por obligá nan na haña kuido. Mi ta mi ta kere ku ta na su lugá tòg pa pa evalu'é bon pa wak na ki momentu sí e ora ei bo por obligá un hende pa e haña kuido i na ki momentu e ta keda boluntario ku e persona por risibí kuido. Mi tin ku bisa wak tin tin kasonan di mucha, mi ta bisa ku por ta ta wòrdu neglishá, anto einan mester bèrdat mester tin un lei si mayornan mes no ta mira e nesesidat, anto si otro instansianan si ta mira e nesesidat, anto n'e momentunan ei si un lei pa obligá Pa e mucha por haña un mihó kuido, pa por asina e por stòp e parti di negligensia ku ta tuma lugá. Ma ku e parti di mas simpel, pero asina bo bai e parti di mas agudo. I por kue tambe pa ku hende grandinan. Hende grandinan nos ta mira ku tin hopi abuso ta tuma lugá pa ku hende grandinan. Anto e hende grandi ei e mes no por sali pa su mes. Anto einan mi ta bisa, en bèrdat mester bini leinan ku pa ku bo por intervení kontra boluntat di e famia ku no ta mira ku nan ta hasiendo abusu pa ku e grandi, modo ku asina bo por duna e grandi tambe e yudansa ku e tin derecho riba dje. I pa finalisá, señora Juliana, bo ta di opinion ku gobièrnu di Kòrsou por hasi mas pa ku salú mental? Sigur, sigur ku sí, pasobra mi ta bisa wak, tur kos ta kai ku lanta ku bo salú mental. Kiko ta salú mental? Salú mental ta kon ami ta sinti mi, kon mi ta sinti pa ku otronan, kon mi ta sinti, kon mi ta konfro e abilidat, e kapasidat ku mi tin pa mi por enfrentá eksigensianan di bida. Anto mi ta bisa, no, salú mental no ta djis ousensia di un malesa mental. Ta e e tres puntonan ku mi a trese. Anto mi ta kere ku basá riba e tres puntonan ei, gobièrnu tin un tarea primordial pa atendé ku salú mental di su komunidat. Awe Korte di Apelashon a kondená kapitan di un go-fast ku a keda interseptá ku 11 kilo di kokaina na seis aña mas 11 luna di kastigu di prizòn. Kolega Iva Koran tin e detayenan. Awe Korte di Apelashon a kondená e kapitan di un go-fast ku a keda interseptá ku 1160 kilo di kokaina na seis aña mas 11 luna di kastigu di prizòn despues ku el a keda kondená na shete aña den Korte di Promé Instansia. Ta trata di e kaso ku a haña e nòmber Overlord, kaminda Wardakosta a logra para e Go Fast ku tabata tin 12 latino riba dje. Promé ku Wardakosta a logra para e boto, nan a lòs tironan ku a alkansá e kapitan na su man pone ku el a pèrdè kuater dede. Esaki a sosodé dia 12 di ougùstùs 2021. Durante kòntròl a haña e kantidat di droga riba e boto mas 275 kilo di mariwana. Den korte di promé instansia, tur e otro ko-akusadonan a keda kondená na seis aña mas 11 luna, miéntras e kapitan a keda kondená na shete aña mas 11 luna. E kapitan a apelá su sentensia pa motibu ku e ta haña ku e kastigu ta tabata demasiado haltu p'e. Awe korte di apelashon a tene konsiderashon ku e akusado a pèrdè su kuater dedenan i ku el a koperá ku hustisia. Tumando tur esakinan na konsiderashon, e tribunal a redusí e kastigu na seis aña mas 11 luna di kastigu. Tur esakinan mañan i mas detayes den bo matutino Extra. Awe e barku krusero Harmony of the Seas tabata na Kòrsou. E barku ta spesial paso e ta dirigí su mes riba bishitantenan, biaheronan, homoseksual. Tabatin un kantidat di alrededor di 5000 turista na bordo i ta destiná pa bishitá diferente isla. Ayera pa promé bia nan a mara na Aruba. Pa Kòrsou no ta e promé bia ku e barku ta bishitá nos isla. For di dia 4 di febrüari nan a sali for di Fort Lauderdale, Florida, na Merka. I na tur destinashon ta organisá fiesta spesial riba e isla riba e dia ku e barku ta mara. E siman aki polis a invadí diferente kas di eks-ministernan na Aruba den kuadro di investigashon di korupshon. Tambe Korte di Kasashon na Den Haag a rechasá petishon di eks-minister Paul Croes ku ta nifiká ku su sentensia di tres aña ta definitivo. Kolega Oscar van Dam tin detaye tokante e ola di kasonan di korupshon na Aruba. Hoge Raad na Hulanda e siman aki a rechasá e petishon di eks-minister Paul Croes pa destruí e sentensia den su kaso di korupshon, konosí komo kaso Ibis. Croes a haña tres aña di kastigu di prison i pa ocho aña e no ta permití pa ta aktivo den polítika. Red Caribense awe ta skibi ku banda di Paul Croes sigur seis polítiko na Aruba ta enbolbí den kaso di korupshon. E isla e siman aki atrobe por a mira diferente invashon di polis na kas. Segun Red Caribense no ta solamente e partido di oposishon avp ta enbolbí den kasonan di korupshon, sino tambe e partido di gobernashon aktual mep i e partido poko mas chikí por. E outoridatnan e siman aki a invadí na kuater sitio na Aruba. Ta trata entre otro korupshon ku kontrakt di trabou ku eks-minister Chris Romero a sera. Romero tabata minister di Transport, Komunikashon i Agrikultura den e promé kabinete di Evelyn Wever-Croes. Na Aruba tin diferente kaso di korupshon ta serka wes awor. Tambe tin mas investigashon di kaso penal ta tuma lugá. Den e lunanan binidero ademas ta verwagt dos sentensia di wes. Polis na Hulanda ta deskubrí droga den kònteiner di donashon pa Turkia i Siria. Outoridatnan hulandes a konfiská un kantidat di droga ku a bin haña den un kònteiner yená ku produktonan humanitario destiná pa Turkia i Siria. Droga meimei di produktonan di promé nesesidat. Esaki ta loke polis hulandes a bin haña despues di a kontrolá un kònteiner humanitario destiná pa víktimanan di temblor na Turkia i Siria. Ki tipo di droga eksaktamente i kuantu no ta klaro. Tampoko ta konosí di unda e droga a bin. Te ku den oranan di atardi outoridatnan hulandes no a hasi e detenshon. Investigashon ta andando. Entretantu a destruí e supstansianan konfiská. Segun outoridatnan polisial lo hasi mas rápido posibel pa entregá e produktonan humanitario bèk na e organisashonnan humanitario na Hulanda pa esaki por yega pa esnan damnifiká pa temblor na Siria i Turkia. Segun polis hulandes, e kòntròl tabata dirigí despues ku a haña un tip. Komo konsekuensia ta kontrolando un kantidat di kònteiner mas. Investigashon ta kontinuá. Kandela ta pega riba buelo di KLM rumbo pa Sudáfrika. Avion di KLM ta hasi aterisahe di emergensia na Schiphol despues ku un fòrnu ta pega kandela na bordo. E avion di aerolínea KLM a sali Aeropuerto Internashonal Schiphol na Amsterdam rumbo pa Johannesburgo, Sudáfrika, na momentu ku un fòrnu a pega na kandela den e parti patras di e avion. E tripulashon a drenta rápidamente den akshon i a guia pasaheronan pa e parti dilanti di e nave miéntras a paga e kandela. E insidente a tuma lugá na altura di Fransia. E kapitan a tuma desishon pa bira e avion bèk pa Hulanda kaminda a hasi un aterisahe di emergensia na aeropuerto Schiphol. Tur pasahero a baha sano i salvo segun KLM ta informá. Te ainda no ta klaro kiko a kousa e kandela pero ta hasiendo investigashon. Den deporte, Gustavo de Jong Junior tabatin un ròl importante pa Kòrsou den Serie del Caribe. E hóben coach ta splika su ròl den staf tékniko di Kòrsou. M'a tuma nota kon bosan ta kuminsá ku e parti di preparashon ei. Abo ta duna indikashon kiko ta e promé kos ku bo mester traha riba dje. Tin un motibu pa esei? Sí, sí, sí. Klaro. No, manera m'a bisa mi ta koordiná e parti ei. Anto atrobe ya, nos ta hasi diferente ehersisio atrobe dirigí riba moveshonnan ku lo bo hasi den wega. Ke men, esei ta e meta di e parti preparashon ku nos ta hasi promé ku wega. Kiko lo pasa si un hende disidí ku e no ta bai hasi e preparashonnan i bai un bala tòg gewoon yega un bala? Bon, e risiko, e risiko pa bo leshoná ta ta bira mas grandi ora naturalmente. Pero mayoria bia mi ta ripará ku na e nivel aki e gainan ta mira e importansia di di warm up. Tin bia nan sa hasié riba nan mes, pero hopi bia ami ta koordiná e parti ei. Pero e parti prinsipal ta pa bo kenta bo kurpa riba e e wega òf e loke bo ta bai hasi despues. Ta importante pa nos sa kon Gustavito a yega di ta un trainer asina? Bon, ya, e prinsipalme òf na prinsipio el a kuminsá gewoon riba smak. Dor ku mi ta den smak mi a buska hopi informashon, mi a lesa buki tokante entrenamentu. Anto mi ta purba apliká loke mi ta lesa, loke mi ta siña di otro coachnan na momento ku mi mes ta hasi trabou. Anto, ya, esei ta gewoon puru puru di mi, di mi propio boluntat, di mi propio smak mi a kuminsá ku e parti aki. I asina bo a sigui krese i awe bo ta di, ban bisa, un di esnan den nos selekshon nashonal mes. Sigur, sigur, si, Glen. Ok, Gustavito, e style ku mi ta mira ku nan ta lòs, manera mi a bisa awor, kada unu Un dje kosnan ku bo menshoná pa nan hasi ta importante pa e kurpa, despues tin kabes. M'a mira por ehèmpel Nestor ku ku Jair ta hasi manera ta landa nan ta landa. Splika mi kua de pasó, ami ta komprondé esei. Sí, prinsipal e parti ku Glenn a graba awor ei prinsipalmente ta e pichernan. E pichernan pichernan ta un un komo ta bisa nan ta un kriatura diferente den den e parti beisbòl. Ke men nan tin nan propio Style di lòs, anto loke Nestor ku Jair tabata hasi, nan tabata traha riba mobilidat di nan skouder, ku ta e arma mas prinsipal ku un pitcher tin. Anto nan ta traha hopi riba esei, sigur Nestor, Jair, nan ta prepará nan nan skapula, nan nan gewoon e e deltoids, tur e muskulonan di skouder, nan ta prepará eseinan pa e trabou ku nan tin ku hasi despues. I esaki tabata tur nos notisianan p'e edishon di Noti Extra Estelar di awe djaweps, nuebe di febrüari. Nos ta gradisí bo pa bo atenshon i alabes invitá bo pa buska bo matutino extra mañan mainta pa asina bo keda informá di tur esaki i mas. Pasa un felis anochi.